panjang lagu nan iko, naiak ka RT agak sanabu. Dari Joker lansuang dipapanjang lagu nan iko, sanabu lai RT naiak, tapi dedek yang di tangah goyang. Dari Jakeret, sasudah RT naiak, naiak nan di tangah, baa pulo bunyi kukuaknyo. Bapasan Bang Hen di siko, bapasan pakai Bang Imul. Tu iyo tu Bang Mul, tu iyo tu. Patapek pandangan, caliak iyo lah batambah badaknyo, bah. Ndak sanang ati Pak Oni caliak iyo. Pasan dari Bang Hen. Hop. Dari sisi aluih. Taragak pulo mandanga suaro anak Yanti ko, bana nan taragak awak. Tikam sanabu dulu, Moy. Musik. Dari sisi aluih, bapasan ka Cimui, anak Yanti ka niko juo. Dalam balagu tu, tangannyo di atas, ya. Musik. Hop, ibu tanya. Gunuang Rajo, Lan. Gunuang Rajo. Bapasan budak keren, bapasan pakai Cimui. Taruih dah, Mui. Oyak bana lah pentas ko samalam ko, Mui. Taruih, Mui. Musik. Hop, sabanta. Lagu tarik. Moy, bapasan si Aluih, ndak model urang mangabek kayu api tu kok goyang tangga doh, Moy. Naiakan seteleng. Kalau model itu tu mangabek kayu api namonyo tu mah, Moy. Taruih, Moy. Ah, tu ah. Musik. Dari Kak Yanti lah naiak, nan cimuik tetap goyang tangannya di atas. Dari Babang Keren, ndak Uda Keren le doh. Dari Babang Keren, ulang pantun Dedek Yanti baliak. Joger. Daker. Hah? Daker. Daker. Hop, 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 hop. Dari Daduka, dipapanjang lagu nan iko baliak. Ulaklah pantun nan sabanta ko. Jan joker tu, cuma kan sabalik namonyo tu. Takalok awak dinyo. Ulang baliak. Daduker. Duker, duker, duker. Duda keren, duda keren. Oh. Di awang-awang Daduker dinyo. Dari Daduker, iyo bana raso di awang-awang Daduker dinyo. Taruih, Yanti. Hah? Sisi Alwi. Masuak SMS dari Bang Toib ka Cipik Lanyah, raso di pucuak kayu kami, Yanti, raso di pucuak kayu, ulang baliak. Ah, ikolah permintaan dulu dari sidang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek karano ado nan ka dilelang ciek lai, iyo balelang kito ciek lai dulu. Sasudah tu kito bapacu baliak. Permintaan dari sidang nan bapangka, nan balelang kito ciek lai dulu, tapi cimuik di bawah tagak mamacian ayam. Ayam tu kue? Ayam. Ayam. Dari Putra Sigalang, tasingguang bakeh ka naiak, talantak bakeh ka turun. Gurau kami sampai di siko, rantau nan jauah ka dijalang, kampuang nan jauah ka dituruik, etan daerah nagari Sigalang. Salamaik tingga kawan-kawan. Tarimo kasih banyak, gaek Putra Sigalang basato rombongan, jauah lai baturuik, ampek lai bajalang. Dahulu gaek satapak, kudian kami satumik, namun hakikaik ka samo juo. Ah, kami minta kapado sidang nan bapangka untuk tagak di siko ciek. Ah, sapangka, tolong ciek. Ah, mayaan. Kalau nak sapipis, lah sapipis. Lah baliak ini. Baliak, ah. Sabanta. Angin, kalau ini. Oke. Oke. Ayo, kito balelang dulu. Lelang sinan ayam. Ah, sia penawar utamo? Penawar utamo. Juragan Bacot. 200. Juragan Bacot 200. Lanjutlah, Bang, lanjut. Dari? Dari ayah anak urang? 250, ah. Ayo, ayah anak urang 250, ah. Ayo. Ayah anak urang 250, ah. Sia lai? Kabar. Sia lai? Lepung, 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 lepung. 250, ah, dari ayah anak urang. Ba, Juragan Bacot. 250 dari ayah anak urang. 300 dari Juragan Bacot, 300. Balelang lu. 300 dari Juragan Bacot. Ayo. Juragan Bacot. Usah pakai piriang tu sih, Cia. Ayah anak urang. Tigo satangah dari ayah anak urang. Ayah anak urang tigo satangah. Ayo, yang lain, Pak. Yang lain? Yang lain ado, tigo satangah dari ayah anak urang. Juragan Bacot, Pak. Juragan Bacot. Tigo satangah dari ayah anak urang. Tigo satangah. Tigo satangah satu. Satu, tigo satangah dari ayah anak urang. Ada yang lain? Juragan Bacot, Pak. Tigo satangah dari ayah anak urang. Tigo satangah duo. Bang, udah dikunca. Duo, tigo satangah dari ayah anak urang. Gunung Rajo Padang Panjang. Cara pemuda. Ayo, tigo satangah. Cara pemuda, Lan. Ba, Juragan Bacot. Ayo, yang lain. Yang lain ado? Tigo satangah dari ayah anak urang. Tigo satangah. Duo. Wah. Urang. Tigo satangah. Dari ayah anak urang. Tigo.